Аҿари астудентцәеи ртуризм апрограмма иаԥнаҵоит алшара иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭоу аспециалистцәа қәыԥшцәа Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҭаара. Иара қәҿиарала аус ауеит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, 2021 шықәса раахижьҭеи. Шьҭарнахыс аԥсуа аҿаргьы ари апрограмма рхы аладырхәыр алшоит. Мы союзники и стратегические партнёры Абхазии и Российской Федерации. Нас связывает давняя история, но чтобы такие отношения длились долгие годы и были максимально устойчивыми, естественно, нужно отношения и дружба между молодёжью. Этот проект очень важен. Давайте его развивать. С нашей стороны Абхазский государственный университет сделает всё возможное, чтобы это было максимально просто и эффективно. Астудтуризм ахықәкы хадақәа иреиуоуп акультуратәи, аҭҵаарадырратәи еимадарақәа реихаҳара, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рышьаҭала аҿар русеицура арӷәӷәара, убасгьы апрофессионалтә хырхарҭа аизырҳара, Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рыбжьара астуденттә туризм аҿиара. Это университеты России, это партнёрские вузы в некоторых странах, например, там, Белоруссии, Киргизии. И мы особенно рады сегодня торжественно включать, открывать программу «Студтуризм» в Абхазском государственном университете. Для нас на самом деле важно дать эту возможность показать российским студентам посетить Абхазию, разместиться на базе Абхазского университета. У вас, у коллег, замечательная инфраструктура. Мы также рады и приглашать абхазских студентов в Россию, смотреть российские университеты. Их очень много внутри программы по всей стране. Со своей стороны вузы тоже, мы с коллегами общались, все говорят: «Мы ждём, мы рады, давайте, давайте, скорее, скорее». Вот, поэтому мы здесь, коллеги, особенно рады вашему включению в эту программу, возможности для российских студентов размещаться на базе Абхазского госуниверситета и возможности абхазских студентов путешествовать в российские вузы. 260 ауниверситет инарзынаԥшуа ари апрограмма иалахәуп. Шықәсык аҩныҵҟа астудтуризм аҳәаақәа ирҭагӡаны 12 000-ҩык рҟынӡа еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауеит. Астудентцәа рнаҩсангьы аҵарауаа, аспециалистцәа, аҿарацәа арахь иаҵанакуеит. Иара Урыстәыла аҭҵаарадырреи иреиҳаӡоу аҵарадырреи рминистрра апроект ауп. Как принять участие для студента? Довольно простой маршрут. На платформе «Студтуризм.РФ» разместить заявку. У нас сегодня Абхазский госуниверситет уже создал личный кабинет на этом сайте. Я знаю, что в ближайшее время он уже будет доступен для бронирования студентами. Собственно, путь пользователя довольно простой. Заходишь на сайт «Студтуризм.РФ», выбираешь направление, куда хочешь поехать, свободные даты, бронируешь и всё, приезжаешь. Университет подтверждает, соответственно, даты проживания, и можно размещаться и смотреть. Аиԥылараҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны атуристтә клуб аиҿкааразы ажәалагала ҟаҵан. Молодёжный туризм очень востребован для нашей молодёжи. Я думаю, что это будет очень важным таким знаковым событием. На нашем факультете мы проводим обучение по направлению технологии организации туроператорской и турагентской деятельности, профиль нашей подготовки наших бакалавров. Вот. Я думаю, что такая программа, она будет очень важна нашим студентам, и открытие турклуба — это уже такая, так скажем, не новая идея для нас, которую мы вынашиваем. И слава богу, что вот появились люди, которые нам могут в этом помочь. И будем готовы к сотрудничеству, к взаимодействию. Спасибо вам большое за вот предоставление такой возможности и за дальнейшее сотрудничество. Есышықәса имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи афорум-фестиваль «Астудтуризм». Ҵыԥх «Сириус» еиҿкаан, сынтәа аҭыԥ макьана ишьақәырӷәӷәам, аха аԥсуа аҿарацәа уахь ааԥхьара роухьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.